Jangan lupa subscribe dan bunyikan notifikasi loncengnya. Let's go. Ya, akhirnya gue sampai juga di Padang, eh. Ini ternyata Padang. Banyak ayam. Rumah masih kayu. Itu rumah paman ah. Kampungan kali. Kayu. Assalamualaikum, Paman. Salam. Masuk. Jam berapa berangkat tadi? Jam 3, Paman. Sama siapa? Sama teman. Udah besar anak paman ah? Udah. Ganteng, ganteng kali. Paman jauh beda sama paman. Ah, mirip ah. Iya, ganteng ah. Bapaknya kan ganteng. Iya, tengok aja. Putih, Iya, ganteng. Wah, sudahlah, taruh tas dulu. Ya, Paman. Teman sini banyak, cari kawan keluarnya. Iya. A few moments later. Bro, pergi main ni, bro. Pergi main. Tapi lah, buat apa? Main, main, main. Eh, sorry. Angui. ML, ML. Ada ML. Tak jadi dah. ML ada. Tak booking nak? Di mana lagi? Ada Skin Legend, bro. Mana lah? Mana, mana lagi ni? Tunggu. Orang kampung ni. Makan. Why are you crying? Nggak asik. Diajak berteman pun nggak mau. Pulang dulu ah. Besok kesini lagi. One eternity later. Gini, Paman. Gua udah sampaiin anak-anak sini. Nggak mau dia diajak ngobrol. Susah. Nggak asik anak-anak sini. Seperti anak sana. Diajak ngobrol. Susah ya? Susah. Barangkali tu kamu masih baru sini. Lagi pula tu orang kampung, di bahasa kampung sama Indonesia tu susah diimbang gitu. Jauh. Jadi besok pulang lagi sana main. Mana tahu dia mau kan? Pintar-pintar kamu ngomong lah. Ya udah, Paman. Gua mau istirahat dulu. Capek. Tidur lah. A few inches later. Untuang manang futsal tang nak. Iyo. Tak bayo lumayan kareh lah utang Pak tu. Wah, aja lah cungkel. Paja kan dia. Paja abih ya, untuang lah. Kiper ni, kan? Iyo, untuang abih kan? Kan? Oi, tapi ciek, paja patang sia. Yang ma? Basonyo tak samo ya, Wak. Kaya sok-sok lah, mah. Iyo, awak baru nampak tu baru di kampuang. Mantap. Agak ungeh dia paja, nak. Masa inyo bilang kaya di dunia. Ah, kecil je yang ngerti. Kandak no, nak. Kandak, kandak no, nak. Itulah. Paja, utang, uang, curang. Kamu kawan. Kawan. Itu mereka. Samperin. Mak, mak, mak. Halo, bro. Apa kabar ni? Kemarin kok kabur? Padahal gua baduit banyak. Mau ajak makan, traktir. Aduh, dah. Kami nak makan, ya. Kami dari kampuang nah. Nan makan tadi bati kawan. Iyo. Aduh, kecek nak makan. Ah, awak je nak makan. Hari ni apa je? Banyak, banyak. Balap ya? Traktir, traktir. Bukan, bukan ajak berantem, bukan. Traktir makan. Ajak duit, kerja awak je semua. Nak campur surang, surang telo dah. Langsung. Bukan, bukan, bukan itu. Jauh. Tak bisa berantem, bro. Bro. Kelahi nggak bisa. Traktir makan aja. Ang baru siko mak ngare. Pacah kapalo, eh. Icik aja, Mak, nak makan. Kami tu nak makan. Limo kali kami makan sehari ni, ngerti ya? Tak ado macam kami makan-makan tu. Lah makan tu tinggal. Makan dari mana? Oi. Patang kamari lo jauh. Macam kicauan tadi tu. Ang urang ma? Keren. Urang ma? Jadi mah ibu anak sia. Iyo, ang. Lah, paja lah. Susuk kenal. Urang ya, anak-anak urang. Kecil urang nak makan. Kasih mah tu, tu. Susuk ke urang. Tak cerita nak, Pai. Susuk ke. Ah, kok, ah, kok, kok, kok. Barantong. Ndak mungkin. Apa nah? Ini, Paman. Gua mau ajak teman-teman ni makan, traktir makan. Lalu, apa dia bilang? Marah mereka. Kacamata udah ambil tu. Ah, tu nak rancak ah. Dia ada kah? Apa ngan makan ini tadi? Jadi kami nak makan. Hah? Nak makan? Iyo, nyo jaleh baru tibo, sok-sok lo gaya ni. Kecek kami ado makan-makan siko tu. Nak kandak dulu kami. Iyo. Kalian salah tarimo, salah tanggap. Salah paham kalian tadi tu. Aduh. Inyo manyampaian tadi, maajak kalian makan basamo. Traktir makan tu. Iyo. Yo, basonyo ganjia tu ndak ngarati kami tu. Ngicik ndak jaleh lo tu. Yo, maklumlah. Nyo kadang ketek di kota itu, sampai kadang nyo pulang sakali ko baru ko nyo. Macam-macam mangko aja. Tak, tu macam apo tu jauh. Bakawan, istilah tu. Gabuang siko. Yo, mode-mode mangandak no, talapik lah. Iyo. Baru tahu, awak baru tahu tanah-tanah apak kiro ko. Wah. Patang, minggu patang kami dek makan kambiang mah. Darah buah naiak. Ini pamanih kalua lah. Oh. Lah paham, eh? Alah. Ini tadi maajak kalian makan basamo, traktiran tadi tu. Oh. Salah. Jadi, patamo tibo agak songong gaya aja dah, Bui. Tu masih mato campak tu. Sia nu. Sorry tadi, kawan. Oh, mode tu. Iyolah, den mawakilan sadonyo, kawan, minta maaf nyo. Dek kami ndak ngarati doh. Tolong sampaian. Kami ndak ngarati Indonesia. Apo katonyo, kawan? Begini, dia salah arti kemarin omongan kamu, kan? Maklum, orang kampung ndak ngerti bahasa Indo. Dia minta maaf. Dah, dah, dah maafin. Halo, kawan. Kawan nak jaleh tadi udah mui makan apak ah. Maaf ya. Ya. Sudah, ah. Nah, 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 nah. Jadi, kawan, salah tadi. Kawan. Kami pulang dulu. Dah. Pulang, kawan. Pulang. Oi, tunggu je. Salagi dulu, mandi, guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe.